L'Observatoire a souhaité faire une thématique particulière afin de savoir quel était l'état de la biodiversité d'un milieu à part, la biodiversité urbaine. Ce milieu est prépondérant dans le paysage du Nord-Pas-de-Calais. En effet, 16% du Nord-Pas-de-Calais est occupé par des surfaces artificialisées. À titre d'exemple, la moyenne en France est de 8%, ce qui fait de la ville et de ses extensions le deuxième poste d'occupation du sol de la région après l'agriculture et avant les forêts et les milieux naturels. Chaque année, nous perdons entre 1200 et 1800 hectares de terres agricoles et de milieux semi-naturels au profit d'aménagements industriels, commerciaux et résidentiels. Quel est l'état de la biodiversité de ces territoires? Quelles sont les mesures adoptées pour la préserver? Pour répondre à ces questions, l'Observatoire s'est intéressé aux indicateurs de Singapour. Ils sont composés d'une vingtaine de paramètres et visent à mesurer la biodiversité dans les villes, les actions de celles-ci en faveur de la biodiversité et les progrès établis. L'Observatoire s'est concentré uniquement sur les 15 communes les plus peuplées du Nord-Pas-de-Calais. Parmi la vingtaine de paramètres qui composent les indicateurs de Singapour, nous avons sélectionné ceux qui nous paraissaient calculables dans le Nord-Pas-de-Calais. L'Observatoire régional de la biodiversité a pris en charge le calcul d'une partie des indicateurs avec l'aide de partenaires comme le groupe ornithologique du Nord et du Pas-de-Calais, le Conservatoire botanique national de Bailleul, ou sur la base de référentiels comme le projet de cartographie régionale des habitats naturels, ARCH. L'autre partie des indicateurs a fait l'objet d'une enquête auprès des villes concernées. Un peu plus de la moitié des villes sollicitées ont répondu à notre enquête. Lille, Calais, Dunkerque, Douai, Valenciennes, Lens, Cambrai et Maubeuge. Chacune d'entre elles a une histoire différente et appartient à un terroir différent avec des écopaysages propres. Cette première édition constituera un état zéro de la biodiversité urbaine dans le Nord-Pas-de-Calais, et nous espérons que chaque ville puisse réitérer ce bilan le plus régulièrement possible. Voici quelques résultats issus directement de la publication 2013 de l'Observatoire. Malgré la présence de nombreuses nuisances, les villes sont loin d'être des territoires sans animaux sauvages. En effet, 2/3 des espèces d'oiseaux, plus de la moitié des libellules et demoiselles et un peu moins de la moitié des papillons de jour et des criquets présents sur le territoire régional se rencontrent en milieu urbain. Il s'agit par contre d'espèces souvent généralistes et donc globalement communes, telles que la pie bavarde, le merle noir ou encore le rouge-gorge familier. Certaines espèces, toutefois, sont relativement rares et remarquables à l'échelle régionale. C'est le cas notamment du petit nacré, papillon de jour présent sur le territoire communal de Dunkerque, ou du faucon pèlerin à Lille. L'imperméabilisation des sols a de nombreuses conséquences environnementales. Outre l'impact sur la biodiversité et la perte irrémédiable des sols, l'imperméabilisation a des incidences directes sur les activités humaines. Pollution, inondations, coulées boueuses, moindre disponibilité de la ressource en eau. La présence d'arbres en ville présente de très nombreux avantages. Maintien de la biodiversité urbaine, amélioration du cadre de vie des habitants, réduction des pollutions atmosphériques et du ruissellement des eaux de surface, stockage du dioxyde de carbone, réduction localisée de la température. Les cadres internationaux sur les plans d'action en faveur de la biodiversité existent depuis de nombreuses années, mais leurs applications locales sont beaucoup plus récentes. 7 villes sur les 8 qui ont répondu à l'enquête sur la biodiversité urbaine ont déclaré avoir au moins un plan d'action en faveur de la biodiversité en cours en 2011. Le programme le plus répandu dans les communes ayant répondu à l'enquête est la trame verte et bleue. Retrouvez l'intégralité des indicateurs de biodiversité urbaine sur notre brochure 2013.